Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroirs encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers, qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir, plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées, seuls, respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit en épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Spleen. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui, de ses précepteurs, méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier ni faucon, ni son peuple mourant aux faces du balcon. Du bouffon favori, la grotesque ballade ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son aisé se transforme en tombeau, et les dames d'atour, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudiques toilettes pour tirer un souris de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu. Et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent, et dont sur leurs vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre hébété, où coule au lieu de sang l'eau verte du Léthé. Spleen. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance comme une chauve-souris s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards sans tambour ni musique défilent lentement dans mon âme l'espoir, vaincu, pleure et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. Obsession. Grands bois, vous m'effrayez comme des cathédrales, vous hurlez comme l'orgue et dans nos cœurs maudits, chambre d'éternel deuil où vibrent de vieux râles, répondent les échos de vos de profundis. Je te hais, océan, tes bonds et tes tumultes, mon esprit les retrouve en lui, ce rire amer, de l'homme vaincu plein de sanglots et d'insultes, je l'entends dans le rire énorme de la mer. Comme tu me plairais, ô nuit sans ces étoiles, dont la lumière parle un langage connu, car je cherche le vide et le noir et le nu. Mais les ténèbres sont elles-mêmes d'étoiles, où vivent, jaillissant de mon œil par milliers, des êtres disparus au regard familier. Le goût du néant. Morne esprit autrefois amoureux de la lutte, l'espoir dont l'éperon attisait ton ardeur, ne veut plus t'enfourcher, couche-toi sans pudeur, vieux cheval dont le pied à chaque obstacle bute. Résigne-toi, mon cœur, dors ton sommeil de brute. Esprit vaincu, fourbu, pour toi vieux maraudeur, l'amour n'a plus de goût non plus que la dispute. Adieu donc, chant du cuivre et de soupir et de la flûte. Plaisir, ne tentez plus un cœur sombre et boudeur, le printemps adorable a perdu son odeur. Et le temps m'engloutit minute par minute, comme la neige immense, un corps pris de roideur. Je contemple d'en haut le globe en sa rondeur, et je n'y cherche plus l'abri d'une cahute. Avalanche, veux-tu m'emporter dans ta chute ?